Mihang'o ya ukui barabara-inĩ ya kuma Njoro guthie Molo nĩrokire gutharara thutha wa aikari a Turi kuhinga barabara ĩno kũrũmĩrĩra gũtuĩka kwa ndaraca ya Turi Surugwita. Aikari aya marokire kuhinga barabara ĩno thutha wa ndaraca ĩno gũtuĩka kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana mwena ũyũ. Kama watakuja baba tutafungua. Na tuwaombi tuwapatie kula. Yes. Hapa kuna mambo na kieleweke ama tangatanga. Naam. Tunaomba barabara itengenezwe. Kama itatengenezwe mtu arudi kwake nyumbani. 2022 tuko pamoja. Vile tu walikuja tukawapatia kura. Waangalie maombi zetu. Tumepoteza mtoto mmoja kwa leo na tunataka hiyo contractor yenye tunasikianga hata tujaisikia hata tujuangi ni contractor mgani. Mambo ikitokea tu mbaya tunaambiwa contractor ameambiwa ati mambo imetengenezwa, mambo imefanywa nini. Kwa saa hizi tuko wengi hapa sana na tumekasirika, tuko na makasiriko na hatutafungua hii barabara. Nimehang'we cogereirie kui mwena ũyũ kũrũgama kwa ihinda arĩa megũthiaga thabarĩ ona kana mĩhang'o-inĩ ĩngĩ ya kĩwĩra magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga gũtĩra. Sababu kuu ya kufanya tufunge hii barabara ni kuzuia maafa ambayo inaweza kufanyika mahali hapa, kwa sababu huu mto umevunjika na barabara imebaki kidogo tu itokane, alafu shida ipatikane mahali pale. Muingi ũyũ nĩ ũmenereirie atongoria mwena ũyũ makiuga ona gũtuĩka mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura yaya gũkorwo nĩ ĩracũngĩrĩirie gũtuĩka kwa ndaraca ĩno, no atongoria ao nĩ mamatiganĩirie. Tukiwaingisha pale tunakuta kumbe wanaenda kukunywa hii kitu inaitwa manga. Sasa wakati wa kufanya kazi, mlevi mgani atafanya kazi? Na kiaria hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũyũ, munini wa gavana wa Naikuru Eric Korir nĩeranĩire gwakwo werũ kwa ndaraca ĩno rĩrĩa atwarithia ngari barabara-inĩ ĩno morĩtio kũhũthĩra barabara ĩngĩ. Ningependa kuhimiza wananchi wa sehemu hii na wasafiri wote ya kwamba waendelee kutulia kwa wakati kaunti yetu inatafuta pesa diversion ya sehemu hiyo, na pia kuambia kera na kena wasuluhishe hiyo shida ambayo imepatikana hapo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.